Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫаплах ҫӳп-ҫап ӑшӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ паян Канашра пулнӑ май хула урамӗсене тасатма тепӗр икӗ эрне вӑхӑт пачӗ. Паха та хӑрушсӑр продукци. Роспотребнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри лавккасенче тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Ҫул ҫӳрев малалла тӑсӑлать. Чӑваш Ен каччи Никита Васильев велосипедпа Вьетнама ҫитнӗ. Канаш хулинче пурӑнакансем урамсемпе кил-ҫурт таврашӗнче ҫӳп-ҫап выртнӑран шар кураҫҫӗ. Каяшсене тиесе кайнӑшӑн вӗсем тӑтӑшах укҫа тӳлеҫҫӗ, анчах управляющи компанисем хӑйӗн ӗҫне япӑх пурнӑҫлаҫҫӗ. Кун пирки эпир те пӗрре мар каласа панӑччӗ. Ҫитменлӗхе 10 кун каялла Михаил Игнатьев республика правительствипе ирттерекен ларура та тишкернӗччӗ. Чукун ҫул хулинче унтанпа мӗн улшӑннӑ? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗрӗслерӗ. Ленинград урамӗнче тахҫанах ҫӳп-ҫап йӑваланса выртать. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ӳссе ҫеҫ пырать вӑл. Ҫуртсенче пурӑнакансенчен чылайӑшӗ каяшсене илсе кайнӑшӑн квитанци тӑрӑх тӳлетпӗр тесе пӗлтереҫҫӗ. Управляющи компани шучӗпе вара пач тепӗр майлӑ. Никам та укҫа тӳлемеҫҫӗ. Пӗр ҫын та вот можем вот адрессемпе пӑхса ҫӳреме. Квитанци пирӗн ӗҫре выртать. Тӳлемеҫҫӗ никам та. Чӑн та, ӗҫе пурнӑҫламаннине кура малашне тӳлесшӗн мар тет халӑх. Управляющи компани шучӗпе вара тариф ытла пӗчӗк, вӑл укҫа ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа вӗсем кивҫене кӗрсе кайнӑ. Хула администрацийӗ халӗ урӑх подрядчик тупма конкурс ирттересшӗн. Михаил Игнатьев ҫак йывӑрлӑх Канаш администрацийӗ хӑй тивӗҫне пурнӑҫламаннипе ҫыхӑннӑ тет. Халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле, йывӑрлӑха ҫитес вӑхӑтра татса памалла, ҫирӗплетрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхне тепӗр икӗ эрне вӑхӑт пачӗ вӑл. Ыйту татӑлмасан ун ӗҫрен кайма тивӗ. Михаил Игнатьев хулара тӑвакан ҫӗнӗ котельнӑйсен строительствипе те паллашрӗ. Икӗ модуль хулари ҫуртсен пӗре виҫҫӗмӗш пайне ӑшӑпа тивӗҫтерӗ. Монтаж ӗҫӗсем вӗҫленнӗ, котельнӑйсене хута яма хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ сывлӑха упрамалли ҫӑлкуҫсенчен пӗри. Чӑваш Енри Роспотребнадзор управленийӗ лавккасенчи таварсене тӗрӗсленӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе журналистсене паллаштарчӗҫ. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхсӑр пулни сывлӑха аванах хавшатать. Лавккасенче тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ. Сӑмахран, пулӑпа аш-какайран тунӑ продукцисенче тӑварпа нӳрӗк кирлӗ виҫерен те иртсе каяҫҫӗ. Сӗт-ҫу продукцине тӗрӗсленӗ чухне те йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Вӗсенче пальма ҫӑвӗ тупнӑ. Ун пек примерсем пирӗн республикӑра 44. Анчах та суту-илӳ ҫурчӗсенче, лавккасенче кӑна мар, шкулсенче, садиксенче, больницӑсенче те ҫакӑн пек примерсем пирӗн самаях кӑҫал пулчӗ. Тӗслӗхрен, хулари ачасен иккӗмӗш больницинче ҫакӑн пек примерсем пур. Республикӑн Республиканский ача больницинче, Шупашкар районӗнчи Чемуршинский шкулта, Вурнарта та шкулта ун пеккисем тупрӑмӑр. Анчах та ҫакӑн пек ҫакӑн пек таварсем пӗтӗмпех ытти республикӑсенчен, ытти облаҫсенчен пирӗн пата килнӗ. Вара хамӑр Чӑваш Республикинчен пӗр предприяти кӑна ҫакӑн пек продукци кӑларать. Унӑн та пӗрре кӑна ҫеҫ, пӗр проба кӑна ҫеҫ эпир тупнӑ. Анчах та ҫав пробӑна тупнӑ хыҫҫӑн ҫак предприятине темиҫе те тӗрӗслерӗмӗр. Урӑх ытти продукцисем вара пӗтӗмпех технический регламентсене пӑхӑнса тӑраҫҫӗ. Теттесенче те санитарипе хими хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнманни паллӑ. Кун пек тӗслӗхсене Метро магазинта тата Чапаев ячӗллӗ заводра тупса палӑртнӑ. Тӗп хулари агрегат заводӗнче те йӗркене пӑснӑ тӗслӗх ҫирӗплетнӗ. Хӳтӗлев маскисем нормативсене пӑхӑнман. Тивӗҫсӗр ӗҫлекен предпринимательсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Шупашкар администрацийӗ Ҫӗнӗ ҫул умӗн чӑрӑш сутмалли вырӑнсене палӑртнӑ. Чӗрӗ чӑрӑшсем сутмалли палаткӑсене тӗп хулари Шупашкар, Чебоксарец, Москва, Олимп, Семь холмов тата ытти суту-илӳ ҫурчӗсен умне вырнаҫтарӗҫ. Уяв паллине Маттезалка, Чернышевский, Ахазово, Студентсен хули, Ҫурҫӗр клиники, Ветерансен ҫурчӗ, Салют культура керменӗ чарӑну вырӑнӗсенче те туянма пулӗ. Чӗрӗ чӑрӑшсене раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа 31-мӗшӗччен сутӗҫ. Суту-илӳ палаткисене вырнаҫтарас тесен предпринимательсен конкурса заявка памалла. Вӗсене йышӑнма пуҫланӑ ӗнтӗ. Аукциона ӳсекен чӑрӑшсене те кӑларнӑ. Предпринимательсем саккунлӑ майпа вӗсене сутлӑха илсе тухма пултараҫҫӗ. Анчах та вӑрмана хӑвӑр тӗллӗн кайса йывӑҫ касма юрамасть. Уншӑн 2000 тенкӗ ҫурран пуҫласа штраф тӳлемелле пулӗ. Ҫак кун 93 ҫул каялла участковӑйсен пӗрремӗш отрячӗсем йӗркеленнӗ. Чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗ халӑх полицейскисен професси уявӗ пулса тӑнӑ. Республикӑра куллен 300 ытла участковӑй ӗҫлет. Вӗсенчен ҫурри ялта вӑй хурать. Шӑпах вӗсен тепӗр чухне кӳршӗсемпе пулса иртекен хирӗҫӳсене татса пама, ҫамрӑксене тӗрӗс ҫул ҫинчен пӑрӑнасран сыхлама, хӑйсен тивӗҫне явапсӑр пурнӑҫлакан ашшӗ-амӑшне асӑрхаттарма тивет. Халӑхпа тӑтӑшах профилактика ӗҫӗсем ирттерни, йӗркене пӑсакансене вӑхӑтра явап тыттарни кӑҫал преступленисен шутне 11% чакарма пулӑшнӑ. Уйрӑмах ҫемьесенче хирӗҫнӗ пирки йӗркене пӑсни сахалланнӑ. Ҫакӑ шӑпах хӑрушӑ преступленисенчен хӑтарать, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин полици пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Александр Николаев. Ӗҫе уйрӑмах яваплӑ пурнӑҫлакансене тав хучӗсемпе чысларӗ вӑл. Раҫҫейре хӑйсен ирӗкӗпе пурнӑҫран уйрӑлакан ҫамрӑксен йышӗ ӳснӗ. Пирӗн республикӑра та кун пек тӗслӗхсем сахал мар. Хӗрсемпе каччӑсене ҫӗр ҫинче ыррине курма, япӑх кӑмӑла ирттерме мӗнле вӗрентмелле? Кун пирки паян вӗрентекенсемпе психологсем калаҫрӗҫ. Мӗн тӗртет-ха ачасене ашшӗ-амӑшӗнчен, юлташӗсенчен уйрӑлса кайма? Мӗншӗн вӗсем пурнӑҫа юратмаҫҫӗ? Ҫак ыйтусен хуравӗсене шырарӗҫ те тӗлпулӑва пуҫтарӑннисем. Чылай чухне ачасем интернетри капкӑна ҫакланаҫҫӗ. Пӗр-пӗр ҫын хыҫҫӑн туса пӑхма васкаҫҫӗ е тепри хӑратнине чӑтаймаҫҫӗ. Пурнӑҫран уйрӑлнисем хушшинче ытларах 16-17 ҫулсенчи хӗрсемпе каччӑсем палӑртаҫҫӗ психологсем. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗн Уйрӑмах ҫак ҫулти ачасем мӗнле сайтсенче ларнине сӑнамалла. Вӗсен шухӑш-кӑмӑлне, кӑмӑл-туйӑмне шута илмелле, вӗсемпе калаҫмалла. Ҫамрӑк хӑйне еплерех тыткаланине сӑнамалла. Аслисен ытларах ҫемьене вӑхӑт уйӑрма тӑрӑшмалла. Ача мӗнпе интересленнине пӗлмелле. Хурлӑхлӑ тата савӑнӑҫлӑ самантсенче ҫумра пулма тӑрӑшмалла. Ачасем аслисенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа шӑпӑрлансене лайӑххине ҫеҫ вӗрентмелле. Ырӑпа усала уйӑрма хӑнӑхтармалла. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Олег Якимов. Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кунне унӑн тӑван ялӗнче Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗлте ҫулленех уявлаҫҫӗ. Кӑҫал та унта сӑвӑ фестивалӗ иртрӗ. Вӗренни ҫул уҫать. Ҫеҫпӗлти тата Шӑхасанти шкулсенче вӗренекенсене 100 ҫул ытла иртнӗ пулин те поэт тӗслӗхӗпе хавхалантараҫҫӗ. Шӑхасанти икӗ класлӑ шкулта поэт вӗреннӗ. Паян пӗлӳ ҫурчӗ ун ячӗпе хисепленет. Ҫеҫпӗлте вара мемориаллӑ комплекс ӗҫлет. Унта шкул та, вулавӑш та, музей та кӗрет. Уява пуҫтарӑннисем аслӑ поэта пуҫ тайса ун палӑкӗ умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Малалла уяв культура ҫуртне куҫрӗ. Кунта поэзи фестивалӗ иртрӗ. Ҫеҫпӗл Мишши шӑпах шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра сӑвӑсем ҫырма пуҫланӑ. Ҫӑлтӑр ятлӑ журнал та кӑларса тӑнӑ. Шкул ачисем, республикӑри паллӑ поэтсем ун сӑввисене те, хӑйсем хайланисене те вуларӗҫ. Вулакансем сӑвӑ тӗшшине, шухӑшне мала хураҫҫӗ пулсан, поэтсем вара ун ӑсталӑхне палӑртаҫҫӗ. Ҫук, ҫук, ҫӗршывӑм чӗрелет, пӗчӗк пӗтсемлӗ ялсенче, тӑван ҫӗр урлӑ уйсенче ҫӗн сывлӑш чун уҫса вӗрет. Велосипедпа тӗнче тӑрӑх Шупашкар каччи Никита Васильев Вьетнама ҫитнӗ. Ун ҫул ҫӳревне чылайӑшӗ Инстаграм страницинче йӗрлет. Китайра 59 кун ҫӳренӗ хыҫҫӑн Никита Васильев Вьетнама ҫул тытнӑ. Инҫе ҫула тухас умӗн тӑраниччен апат 20 тесе пӗлтерет вӑл хӑйӗн Инстаграмри страницинче. Ҫул ҫӳревре Никита ҫут ҫанталӑкпа киленет, ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашать. Ҫулсем начар пулнипе ҫул ҫӳревҫӗн темиҫе хутчен велосипечӗ те ҫӗмӗрӗлнӗ. Пӗрре кустӑрми шӑтать, тепре сӑнчӑр юрӑхсӑра тухать. Вьетнам чикки урлӑ каҫма ансат пулнине палӑртать каччӑ. Шкул ачисем ӑна курсан хупӑрласа илсе фото ӳкме васканӑ. Халӗ каччӑ Вьетнам тӑрӑх ҫӳрет, унти ҫынсемпе тата культурӑпа паллашать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.